Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC rat chori asong atum kehai aphan le politics kepathu kalima? APHLC asong atum ke armu kachesor lok asong lo ma? Mate song ajakong kachepalong pen sorkar kangni longji aphan lo? Ahok ahut isi Karbi Anglong arat atum APHLC arat chori asong aphan lapu-an ning kachethelo. Methang chongdat chot setame tangka chirungdunsi cherap chetodunlo. Bonta aphi aphi abangke APHLC arat chori asong atum abangke rat aphan kachongthui ason nangmandetlo. Rat chori asong along ke kemesen abangphu bangphi ta doji lapen kaheno dak atum ta doji. Iri chimun chingdonde pasar lamthe asonsi abangphutin aning angthin chetonte. Bonta rat chori along klam abangke kepangri pon kenangsot. Bonta APHLC rat chori asong along abangke lapuson kalidetsi asap kechokche abangphu bangphi aphan pulote song pen kesor anchot asai keklemsi non amat thekpon longlo. Lasonthotsi kedamtang apor ahut Rajen Timung aphan kesor asonthotsi puthot APHLC Central Committee along kangtang kring kaike karjap thip lapen rat atum aning kachethenei abangphu APHLC along lamjai sarpo Angtong Ingti aphan lethot setame sorpon tanglo. Angtong Ingti aphan APHLC rat chori asong lamjai sarpo arpu penle kehekchot kalisi APHLC primary member pen amatsi hekjoklo. APHLC rat chori asong atum non amat sorkar kachari ajakong anta vangvelang. Bonta methang songjapo songjapi atum aphan kachiplung kachesor lok asaisi keklem lok pulote APHLC asong ingtang unjilang ma? Pini arni Karbi Anglong arat aning kachethenei Angtong Ingti aphan asonson song pen kiplung pulote Angtong Ingti aphan aning kachethe Karbi Anglong arat atum APHLC rat chori asong aphan ning kachethe dojilang ma? Jongsi rat atum aning kachethe avelo pulote APHLC asong along rat atum dodunsi vote chopijilang ma? Laso ateng jongsi APHLC rat chori asong atum methang klem rappet asong japo angbong chiplung bom pulote APHLC rat chori asong kejutkokji aphan derdedetji ma? Kardom, nanglitum ta chini tahai po, non hejong ilitum kachinghon akehai Angtong Ingti Kathar aphan APHLC party pen sorplotlo. Lake nanglitum tame theklong tahai po, ma theklongle atum sitame non pachinilo. O lalo alangli kachesong along mate khei aphan karjap penang pen ningkan kep an letanglo alangli. Ladak Hamren constituency along tame alangliphan dim klong pinangne, pi thekthe lapen piri pu bidi langno alangliphan nangko apply mate alangliphan klemdunlilo. Nelitum karjulong ateng putangte non la Hamren constituency along sitame Bikram Hanse akehai lapen Kursing Timung akehai atumsi haladak kethur damji aphansi kachesik pusi nelitum birta arjulonglo. Lasi muhet jong kani lipulo, alangli langle juni pusitame alang arlung kipinun phak, anle choji pusitame alangli aphan kasutur pinun phak putangte kosonlo alangli mathapo ke. Pule klem ta heno, pule klem ta heno putangte kepulo. Lason ahaksi election thurthedet ta BJP atumsi kapathurthedet toilo. Election thurji pusitame anko lata BJP atum pusi anko koilo. Alangli ke lapu ta klemno, lapu ta klemno, lapu ta klemno. Ahokpet alam abangke alangliphan kelang un-e pu ajok. Lalo. Lasi laso alam arjan mate neli non apachini pu abanglo, ala pulo. Nanglitum Sar Angtong aphan sorplotlo party pen. Nanglitum haiji pu chitinkok ma non MAC nangleji? Nangleji MAC election nanglitum haiji pu chitinkok ma? Langnon penap penapdik angbong APHLC kekroi thipthip, e-ok evi kadokave ta APHLC saidelo pu arat atum bang ko-an, bang suri bang ko-ansi party pen kache-oi ma theklongpo nanglitum. Athe non malom APHLC asong along kachepadukdun arat atum APHLC asong along hijan kedam rappetji kali akeng kachartheng lok lapen son angbong kachiplung lok pu ajok BJP asong alongsi kachepa-okdun aphaisi arnivang amat nangklang bom tanglo. Atheke isi kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang rat aphan kejapon, rat aphan kanghon kepangbarchet ajoksi BJP along chingbedun bomlo. Lasi APHLC rat chori asong atum jasemet tiripi keja atum ning kachekirlapon ave non ateng song angbong akeng kachartheng lok pulote song kangtangji aphan abangke rat atum matha amatsi un-e pinlo. Kechokche jonghe seta song amat aphan matha pen kachidi abangke pathe nangji. Kalite kevangji MAC keling ahut anta APHLC rat chori asong atum ke ledundedetji ansi angring nangdobomlo. News report, KTV News.